England amene anabwera ku Malawi kuno kuti adzatsegule mission ya Zambezi Industrial Mission. So iyeyu Joseph Booth anali osiyana ndi azungu anzake chifukwa choti iye amakhulupirira kuti anthu akuda ndi azungu ndofanana, pasakhale osiyana pa anthu awawayi. Mukanena kuti kufanana, mwina mungotambasula pang'ono, pamakhala kusiyana kotani nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo azungu amadzitenga kuti iwowo ndi mtundu wapamwamba, ndi anthu onena kuti ngati ma first class, pamene anthu akuda amatenga ngati awa ndiye kothera kwa china chilichonse, awa palibepo cha nzeru china chonse imene angapange, and munthu akuda Zimene zimachitika ngakhale kuti dziko lili lawo anthuwo? Eh, ngakhale dziko lili lawo samalola kuti. So mungathe kuona chimachitika kuti azungu abwera, afika, atenga dzikoli pa ulamuliro wa otsamunda, akunena kuti anthu akuda sangalamulire nawo. So mukulamulira konse ndiye kuti china chilichonse amapanga ndi azungu okhaokha, munthu akuda alibe mpata wena uliwonse kuti Kutanthauza kuti nthawi zina akuda sangapite uku, sangafike apa, sangafikire izi? Eh, tsankho limene ndiye linali loti imene ndiye losayamba. Munthu akuda sangalowe nshopo imodzi ndi mzungu, munthu akuda sangavale chipewa pamaso pa mzungu, olovala sapato. Munthu akuda azionekabe kuti uyu be ndi wotsikirabe kuposa anthu enawo. Munthu akuda sangapite sukulu imodzi ndi mzungu, ntchitonso za azungu zinezo za mtundu wina, anthu akuda zina. So munthu akuda akakwera zedi ndiye kuti kaaliki, koma sangadutse pamenepo yayi. Kwinako azungu okhaokha. Olo munthu akuti atakhala ophunzira mwa mtundu wanji, aa, sangapite kuti, sangakhale ntchito yapamwamba. So kunali tsankho ndithu lija loti lovuta, munthu akuda anali osawerengedwa. Akaziche, tithamanga pang'ono chifukwa ndifuna tionenso kwambiri impact ya John Chilembwe pa dziko lino la Malawi, kukambanso nkhani za maphunziro, nkhani za zipembedzo ndi zinzake. Komabe kuti adzifa John Chilembwe, what happened? Kuti John Chilembwe afe, nkhani inavuta inali yomenyera ufulu. John Chilembwe anapezeka kuti atachoka, atakumana Joseph Booth, anapeza kuti wapita ku America. Wachoka ku America, anabwera, anadzatsegula mission ya PIM imene tikuidziwa ku ili ku Nguludi, headquarters yake. Watsegula mission ija, ndiye iye ife kuti anali kuti waphunzira, akuzitsata zinthu bwinobwino, anayamba kuona kuti ah, tsankholi silukhala bwino. Ndiye chifukwa cha tsankho limeneli mpamenenso pano John Chilembwe anati, kuti azungu zimene mupanga sizoona, anthu akuda ndi azungu suti pazikhala osiyana kwa chonchi." China chimamvuta John Chilembwe china choti, ah, kodi bwanji mutenga anthu akuda opita ku nkhondo ya dziko lonse lapansi, nkhondo yoyamba? So ndiye zinavuta kuti nkhondo itangoyamba kumene inabuka, itayambika kuti yayambika ku Europe, inakavuta kukalonga. Nanga si Tanzania anali manja mwa Germany, Malawi manja mwa Britain? Ndeno anapeza kuti kumene kuja amenyanako, anthu akuda afa. Ndiye ana, ah, isi zingakhale sizoona kuti anthu akuda Mukutipwetekesa. Muti ife tikupwetekekera nkhondo za eni zoti ife sizotikhudza. Ndiye chifukwa chimenecho anapezeka kuti ananena kuti, tiyeni titani?" Analemba kalata choyamba, isizoyenera kukhala chonchi. Azungu sanavutike kumuyankha, and kenako ataona kuti zikupitirira anati, "Ah, apatu sitisira pomwepa, apa ndiye tilowa nkhondo yeniyeni." Munjira ina chidaphesa John Chilembwe ndi kusiyana maganizo, kunena kuti azungu amafuna ife tibakhalabe pasi pa iwo. Pamenepo pamene chinamphetsa John Chilembwe, chifukwa kuti samafuna kuti chani, azungu samafuna kuti afike pompatsa munthu wakuda mwayi onena kuti akhale ofanana ndi mzungu, olo kuti munthu wakuda athe olankhula nkunena kuti, ichi sichikuyenda bwino," ndi azungu athe omvera kuti, "Oh, okay, chabwino, kodi pamene patitani?" Ndi chifukwa cha chimene choti azungu anakakamira, John Chilembwe anamenya nkhondo. Nkhondo ija inathera kutani? Atapezeka kuti angonjetsa, akuthawa, anapeza kuti waphedwa ndi azungu. Koma kuphedwako kunaifa yoti chani, amafuna kuti amenyere anthu a mtundu wake kuti zambe zinthu kuwayendera, moyo wawo uyambe kuoneka kusinthika. Mwapang'ono pang'ono. Now mwina wena takhabe ndi mafunso kuti zili mphindu lanji tsopano pakana kumanena kuti pa 15 January tibakumbukira John Chilembwe. John Chilembwe adatani kwenikweni kudziko kuno? So John Chilembwe ndofunika kuti zinkumbukira. John Chilembwe toyena kumkumbukira pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba, toyena kumkumbukira John Chilembwe chifukwa kuti anali munthu woyamba wachikuda wachimalawi, mamukati kuti munthu woyamba wachimalawi kuyesetsa kuti amenyere ufulu wa anthu ake, chifukwa kuti poyambirira azungu atabwera, anthu amene amamenyera kuti kutsutsana ndi ulamuliro wa atsamunda amakhala angomenyera kagulu kawoko. So timva kuti o kwakuti atabwera azungu analimbana ndi mfumu yakuti, analimbana ndi mfumu yakuti imene imangofuna kumenyera ufulu wa anthu awo kuti abapititse okhala ngati mu mtundu wawowo, ngati kagulu kawowo. Pamene John Chilembwe amayang'ana ngati samayang'anira kuti ngati iyeyo mtundu wake ayi, amayang'anira tsono kuti anthu akuda akunyasalande. Ndiye chimenecho nchoyambira chonoti chani John Chilembwe namkumbukira foti anali ngati woyambirira woona kuti anthu awa ngati anthu anyasalande ayenera tani aganiziridwe ndi azungu, asangokhala oponderezedwa ndi azungu. So chimene chocho tena kumukumbukira. Toyenanso kumkumbukira chifukwa choti ndi munthu amene anatha kulimba mtima nthawi imene azungu anali woti aliyense wafika poti waopa, andi palibenso munthu amene aganiza zoti mzungu kapena nkumgwedeza. Makamakaso kuti anali mfuti. Eya, pamenepo pamfutipo pamene panali povuta. Tsopano wa munthu amati akaona mfuti ija, amadziwa kuti ichi chimatha moyo ichi. Ichi chimatha moyo. Mpaka napano munthu akaona mfuti amaganiza kawiri. Sizamasewera, sizamasewera. Nde John Chilembwe, ngakhale azungu anali mfuti chonchi, anapeza kuti John Chilembwe anaganiza kuti awawabe tena tilimbane nawo. Ndi kukwanitsa kulimbana ndi azungu kunali kulimba mtima kumene anathopereka koni kuti anthu ena pobwera patsogolo akamaona tsopano pakatali nkumatha kumaona kuti ah, komatu utalimba mtima ukhoza ati kuyendabe masitepe angapo, azunguwa suti kapena tizingowaoperatu ayi. So ngakhale anagonja inde pamathero pake, koma anapereka tsono kachilimbikitso chakuti ayi, khala ngati tungathu nkhondo ingathu iyamba nkupita nayo pena pake. So chifukwa china chimene tingamkumbukire John Chilembwe nchimenecho. Chifukwa china chimene tingamkumbukire John Chilembwe chifukwa kuti pa anthu onse omamaka pa anthu amene amamenyera maufulu kalekalelo, andi apa tikamba ndoti ma 1915, andiye kubwera kumalawi kuno choka ku America wabwera 1900. Atangobwera choyambirira anayamba kuonetsetsa kuti akupanga zonena kuti tiye titseguleni challenge, tipange za ma mission, amauzanso anthu kuti aliyense akhale odzidalira payekha. Which means mpingo kapena chipembedzo chilinso ndi udindo ndithu pa memba lake. Ndipo chili ndi Pakayendesedwa kabwino ka dziko. Chili ndi udindo waukulu chifukwa chonena kuti anthu aja aliyense amakhala nchikhulupiriro chachikulu ku mpingo wake. So mpingo uja ndi umene ngati mpingo mpatse munthu ulesi, ndiye kuti kwina koseku basi kuti kwaonongeka. Tibapemphera ndithu. Tiyeni zizingogwa, basi, zizingogwa. Ngati mana basi. So choni mawazati ya mana atha, mana amatha kugwa, koma tiyeni titani, tiyeni tilimbikire ntchito. So amaphunzitsa anthu, inde anaphunzire Baibulo, komanso amazati ya phunzirani kulima. Andisamasira pomwepo ayi, amene kuti ende uku azibambo akupanga izi, azimayiso ayina aphunzire kutani, zosokasoka, aphunzire zauphika, aphunzire zintchito izi, aphunzire. So kwa iyeyo sanali uchonena kuti fama mission ambiri amangolimbikira pa anyamata abasi, anyamata, anyamata, anyamata. John Chilembweya anati azimayiso nawonso apatseni mpata, nawonso apeze kuti moyo wawo ukutani, ukusintha pang'ono pang'ono. So ngakhale inde singanene kuti mwina panopa pa standard yathu agenda tingathe kuona kuti ah, palibe chimene anachita, anangopanga chonchi, komabe kutengera pa standard ya nthawi imeneyo anali munthu woti anapanga chachikulu chonena kuti mukamuona za umoyo wa munthu, mupanga za azibambozi, panganiso za azimayi, azimayiso nawo ayendenso masitepe awo, azibamboku ayendenso masitepe. So chimenecho chonso tingathe kukumbukira ngati kuti koyambirira kwa, tingathe kuti koyambirira kwa gender anayamba kukhala ngati akukankhabe kuti ayi, Amakankha ndithu. Azimayi nawo pakhale ndithu apite ka balance. Kutsogolo. Sungoti azibambuka basi, azibambo apite sukulu, azibambo aphunzire, ananga azimayiwo. So pameneponso mbofunika kukumbukira, andi imene ndimene anthu ambiri Timamwiwala John Chilembwe kuti nayenso mbali ya gender amaonako ndithu pang'ono. Tikambebe nkhani ya ndale, ponena kuti munthu uyu amatsogolera anthu kuti tifunika tikhale zabwino mdziko muno, tiphunzirapo chani mbali imeneyi? Kumbali ya ndale, chomwe tingaphunzire kuchoka kwa John Chilembwe, chonena kuti Anali leader wotani John Chilembwe? John Chilembwe anali leader amene ambiri anamuyika. Of course, pali anthu osiyanasiyana amene amamuonera mu history. So mbiri zakale muli anthu ena amamuona kuti aya anali waphuma, anali wachani, komano tikamuona Namafika level kuti akadakhala kuti sanapange zimene zamwachangu, bwezi dziko lili pena pake. Pano titafika patali. Atamangamanga azungu aja mabuilding akuluakulu kwambiri. Ayi ndithu. Si choncho. John Chilembwe iye uja, iye anali mbusa, koma mazindikiro unena kuti ngakhale anali mbusa, ameneranso kuthandizira anthu ake, ngakhale even ku nkhani yachani, ku nkhani ya ndale. Samafuna kuyambira kwake kwenikweni, samafuna kulowera. So mumpeza kuti John Chilembwe anabwera 1900, anadzamenya nkhondo yake 1915. Pakati posepa simumva John Chilembwe kuti wapanga china chake choti cha violence, ayi. Chifukwa choti amazindikira onena kuti anali ndi balance, akuyenera kuti kundaleku athandizire anthu, koma athandizire anthu moyenerera. So wake unali onena kuti anabe munthu wokonda mtendere. Fana ngasi John Chilembwe timakumbukira pa 15, and pa 15 timapanga associate ndi nkhondo imene anamenya ndi kudula mutu Livingstone ndi zina zonsezi. So kwa woona asingoona kuti a John Chilembwe, munthu amene kwande anali wotani, waphuma komanso wankhanza, koma wakonda wamavuvu kwambiri. Pamene yayi, John Chilembweyo anakhala kuti nkhani zakuzikoka mtunda wonsewu, akufuna ayende nawo anthuwa, akuayesetsa kuwauza atsamunda, atsamunda apa musatere, atsamunda apa musatere. Kumundako mukuwazunza awawa, musamazo. Anthuwa musapange choncho, musanzunze anthu. Anthu akudawa musapange choncho, anthu akudawa musapititse ku nkhondo yosakhudza, anthu akudawa musapange choncho. Komabe zinapezeka kuti chani, sizinatani, sizinaphule kanthu. Zimenezozo zinadzampangisa kuti kothera kwenikweni tingatone kuti anazingwa. Anangofika Adafika kuti pano kuti enough is enough. Enough is enough. Apa ndeno ilo chani, tingathe ndingatunena kuti yamanja, koma suti cholinga chake china chimene cholinga chake china choti athandize anthu, anthu moyo wawo ufike pabwino. Ndimene tikupangira ndi Octavian Kadziche, yowa ndi mphunzitsi wophunzitsa la history ku sukulu ya Catholic University. Tikutambasula mbiri pang'ono ya John Chilembwe komanso impact yake pa dziko lino la Malawi. Ndiye ndinakamba kuti tilowe ndithu magawo angapo kuonapo kuti kodi mbali iyi adachita motani, mbali adachita motani. Akadziche, ndimafuna kuti tilowese pano mgawo la maphunziro. Zikuoneka kuti achilembwe, bambo Chilembwe, nthawi imeneyo adachitabe ndithu sukulu ndipo amalimbikizabe kuti anthu adzipanga sukulu. Ndi phunziro lanji limene tingalitenge limene lingathandizebe dziko lino kupita chitsogolo, makamaka pa nkhani imene ya maphunziro? Kumbali ya maphunziro pali zingapo zimene tingatenge kwa John Chilembwe. Choyambirira chimene chofunika zedi ndi nkhani ya khama. Maphunziro Kuyika amafunika kumtima. khama ndithu, panga kaliuma fa John Chilembwe anene tingathe ndoti magulu oyambirira enieni opita ku college 1915. Ndikale kwambiri, ndikale kwambiri. Waponda ku college. Even olo panopa munthu akapita ku college ya timomba m'manja. Kwambiri. A munthu Kwambiri. ayesetsa uyu. Tikumaona ndithu mmagalamu coaster yonse yoka kumudzi. Mudzonse. Just ulendo to share kugala. Munthu mmodzi kuti ayi, munthu uyu watiyimirira. Watiyimirira ameneyo. So John Chilembwe okwanitsa kupezeka kuti waphunzira ali ku Malawi kuno, ndikupita ku America wakaphunzira, ndikubwerako ali ngati pastor, ordained pastor, kuti wamaliza maphunziro ake aubusa, ndikubwera ku Malawi kuno ndikudzamba chani, kudzamba tchalichi chake. Choyambira chimene ngatipatse kuti khama lofunikira mwanjira ina iliyonse, khama lofunikira. Chachiwiri chimene tingaphunzirepo chonoti sukulu yofunikira zedi. So khamalo lili apo likuthandiza pange sukulu, komanso sukuluyo payokha ndiyofunikira kutsogolola dziko, chifukwa kuti John Chilembwe akanakhala kuti sanaphunzire, Sindikukhulupirira kuti pano tikamba za John Chilembwe pano. Mwina pano tikamba za munthu wina, sindizoti akanakhala ndani, koma tikamba za John Chilembwe chifukwa chonena kuti anapita sukulu, and chifukwa cha kuphunzira kwake anapeza kuti John Chilembwe wayamba watha kuzindikira kuti apa azunguzi sizoyenerera izi, kuti tizisinthe mwina tipange chonchi, tipange chonchi, tipange chonchi, kuti anthu anga, anthu amalawi apiolo nthawi imene ili Nyasaland, Nyasaland, anthu a Nyasaland moyo wawo usinthike, tingapange bwanji? O, anthuwa aphunzire zakuti, o, anthu aphunzire kulima, o, anthu aphunzire kaya zintchito zamanja, o, anthu aphunzire kuwerenga, kulemba. So zonse zija zoti kuti even panopa ndi phunziro lathu ndi tenozindikira onena kuti sukulube pangavute maka sukulu ndiyofunikira. John Chilembwe sana bwero dzagwira ntchito kwa munthu, so sukulu siyotanthauza kuti aya pano pa ntchito Ndikapeze zikusowa ntchito. Neno basi sukulu yopanda ntchito. Sukulu yofunikira foti iweyo ngati munthu ufika kuti usintha maganizidwe ako, ukhala munthu woti ngati pachitika china chake chosakhala bwino, ungatokhala munthu woyambirira kulankhula kuti yayi, apa bwanji titere, dziko lathu litilikonze, dziko lathu liyende bwino. So dziko lathu lufunabe anthu ophunzira. Nthawi imene amamwalira John Chilembwe pa 3 February chaka cha 1915 anali ndi zaka 43. Anali wachinyamata. Kuyankhula kwina kwa masiku ano ndikuti analibe wachinyamata. Ndi zofunika motani kumachilimika ndithu pofuna kuti dziko lino likhale likupita patsogolo ngati achinyamata? Ife ngati achinyamata, otiti achinyamata, Fa nthawi zina anthu amene kuti achinyamata kuwakhulupiriranso, nthawi zina apeza kuti basi akusokonezanso kwambiri. Soto timafuna kuti mukhale apa kuti at least mumadzafika ma age awa mutakhwima. So achinyamata ndiofunika ochilimika. Achinyamata ena ochilimika ngati anachita Chilembwe, chifukwa chonena kuti achinyamata amakhala anthu amene one amatha zinthu zija mosiyana mwina ndi anthu amene azizolowera. So nthawi ya John Chilembwe analipo ena faso, analiponso ena ophunziranso. Fa nthawi imeneyo ndiye kuti ku Livingstonia Mission nako amatani, amaphunzitsa ndithu, anali nawo ndi kakoleji kawo, amaphunzitsa mpaka na azibusa. Pamene kumapeza kuti chani, panali ndithu azibusa angapo ali nyimbo zambiri memba zambuku zachitumbuka zambiri anatani, anatanthauza ndi amenewo. Koma mupeza kuti chifukwa kuti ambiri anali ena mamakame anali achikulire, zimakhala zovuta kuti afike poti avomereze kuti apa tikhoza mwina kupanga mwakuti kuti tisinthe zinthuzi. So chimene chimavuta ndi achinyamata nchonena kuti kungodzidalira kuti tena kusindikira, okay, taona chinthu, okay, tena choni, kodi tipange mwamtundu wanji, tisinthe mwamtundu. So achinyamata ayenera kukhala ndithu odzidalira, ozindikira kuti ali ndi gawo limene iwo angathe angathe kupanga. Nkhani ikulu ndi yomwe ngati John Chilembwe ndemuku tione anabadwa cham'ma 1871, ndiye kuti nthawi imene ifika 1900 ali ndi zaka around 29, eh? Akuyambitsa chani, akupanga set challenge ali zaka 29. So ndiyoti ndithu ndi nyamata amene komano kusiyana kwake ndi mwina ndi mmene anthu angaonere zinthu panopa nkuonena kuti anali ndi khama kuti ichichi ndichiyamba ndipo chitheka. Ndipo anayamba, ndipo nthawi ng'onong'ono anali atatsegula masukulu, atatsegula matchalichi, ndikumanganso tchalichi chachikulu chonena kuti pa nthawi imeneyoyo anthu amati akaona amati yayi, koma nyamata yutu wakapanga zinthu. So achinyamata nkhani kuu ndongonena kuti ayenera kukhala ndi khama, kuzindikira kuti nawonso ali ndi gawo limene ayenera kutani, ayenera kupanga ngati mmene anapangira John Chilembwe. Ngati dziko, kupatula kuti timakhala ndi tsiku la tchuti lokumbukira John Chilembwe, pali zinanso zimene takhala tikupanga mofuna kungolemekeza moyo wa John Chilembwe, kuphatikizapo kumuyika nkhope yake pa ndalama ya dziko lino? Ndi ubwino wotani womakumbukira akuluakulu amenewa komanso womasunga mbiri ya akuluakulu ngati amenewa? Kusunga mbiri ya akuluakulu amenewa nkofunikira zedi, chifukwa chonena kuti pamene tikusunga mbiri yawo imathandizanso kupanga inspire anthu ena kuzindikira kuti kodi tu munthutu ukuzokhala ndi impact mu society yako, olo even uli woti Munthu basi wangokhala munthu afo. John Chilembwe anali munthu ochita udabwitsa yayi, anali munthu wamba. Anapita kunja, anabwerako ndi maphunziro ake, sanangobwera nkukhala pa fa. Anali ndi mpata, akanatha kubwera ndikudzambogwira ntchito ku Blantyre Mission. Kumakhala ndi life yabwino ndithu. Andiso nkumanda ndalama zooneka. Olo akanatha kupita wagwira ku yani, Dutch Reformed Church ya Nkhoma, imene pano limati Nkhoma Synod. Olo akanatha wakhala lecturer ku jen ku Livingstonia. So anali ndithu ndi, nanga si munthu woti waphunzira, anali ndithu ndi ma opportunities angapo woti akanalowera, komabe anaganiza kuti, Ndipange chinthu chonena kuti chipindulira anthu." Foti akanapita koseko anali mamishoni amene samayika kwambiri chidwi pofuna kuthandiza anthu kumbali yochotsa kusiyana pakati pa azungu ndi anthu akuda. So kumkumbukira John Chilembwe nkofunikira fo kumatiphunzitsa onena kuti ulo munthu mmodzi akhoza kuthandiza kusintha zinthu mochuluka. Mwinapo ndingonjeza onena kuti John Chilembwe atamenya nkhondo yake, wale yavuta, waphedwa, anangatana kuti abasi sununanga John Chilembwe tivutikire nchinayi. Koma ine ukumbukira unena kuti chifukwa cha zimene anachita John Chilembwe, thangata machitidwe ake anasintha, linafewerako azungu. Zinasintha. Thangata anasintha, anafewetsa chani, zovuta za thangata. Atazindwa anthu akudawa atipweteka, ma malipiro a anthu, zinthu zinasintha, ma policy aboma latsamunda anafewa. So zonsezo zimene zutani, zikuonetsa kuti John Chilembwe ndithu ngofunikira. Sungofunikira chifukwa cha nkhondo ija, ndofunikira kuti after zimene anachita zinasintha zinthu zambiri. Zimenezozo ka inspiration kamene koko tena tizikakumbuka, ana athu azikhala akadziwa kuti ei, ungathe kusintha zinthu ngakhale iweyo mwina sudyerera, komano moyo ukhoza kudzasintha. Tili kumapeto kwenikweni. Ndi zotheka munthu kukhala munthu womenyera maufulu, zotheka kukhala munthu ndithu wopanga zonena ndi maphunziro nkupemberera patsogolo, nzotheka munthu nkumapangabe zaku mipingo kapena muzipembedzo ngati munthu ngati mene amapangira John Chilembwe? Nzotheka ndithu kuti munthu angathe kuphatikiza, angathe kumamenyera ufulu komanso angathe kukhala munthu wachipembedzo. Sikuti kukhala wachipembedzo ndekuti ngati anthu zikuwasokonekera asatani, asathandizire. Ankazowathandizira ndithu, sikuti akuwalakwira anthu aja, foye kuti cholinga chake nchoti moyo wawo wakuuzimu ukhale wabwino, moyo wawo wakuthupiso ukhale wachani, ukhale wabwino. So mbali zonse ziwiri munthu angathe kuthandizira. Malinga kuti John Chilembwe adalakwitsa? Malinga kuti John Mwasiya Chilembwe pasi. adalakwitsa? Ayi, John Chilembwe sanalakwitse. No, no, ine sindimagwirizana nazo kwambiri. John Chilembwe sanalakwitse, foti John Chilembwe anathandiza kuti azungu tsankho lawo lifewe, thangata lifewe, tima policy tonse toyipa tifewereko, azindikire kuti anthuwa sitikuwapanga bwino, tapange treat moyenerera. So John Chilembwe sanalakwitse. Chipanda John Chilembwe, mwina pano ufuluja utavuta udzatenga, komanso pano moyo wa anthu amenewo fati ife amene timanena kuti analakwitsa, nanga si ife ufuluwo ife tikale mu ufulu. Tiudyerera. Koma anzathu amene amakwapulidwa akamagwira ntchito, amene amalandidwa malo, kodi wanganene chimodzimodzi kuti John Chilembwe anafulumira? Dziko lili lawo. Iwowo dziko lili lawo, nkuona kuti John Chilembwe wafa inde, koma akathangata kacha kachepera, ku zovutavuta zija zachepera, definitely. Kaufulu kamba kubwerera. Kaufulube kakuonekabe kuti ayiayi, anthu akuda aganiziridwa. So pena pakebe iyayi, sanalakwitse. Octavian Kadzichi, ndithokoze kwambiri kuti munabwera, mwatitambasula zingapo nthawi imene khangati yachita njiro. Ndithokoze kwambiri kuti munafika malo ano. Inenso ndathokoza pokhala nane. Ndathokoza kwambiri. Amene ndi Octavian Kadziche kuchokera ku sukulu ija ya Catholic University, amatambasula zambiri zokhuza ndi mbusa John Chilembwe. Tikukumbukira, tikusangalala kuti adabwera, adakhala pa dziko pano, adamenyera maufulu osiyanasiyana a Malawi. Pano tikunjoya kwambiri maufulu amenewa kuti iyeyo adapanga sacrifice. Ine ndi Zafanaya Nungu. John Chilembwe, ukala chilezulu, analingusa wampa. John Chilembwe, ukala chilezulu. 15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering John Kologo Chilembwe, one of Malawi's heroes who found himself through serving others. Tavuta, tavuta, tachokera atsamunda. Pa 16 Septembala mu chaka cha 2025, Amalawi anachita chisankho chosankha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino motsogozedwa ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP. Mwa ambiri omwe anaponya nawo voti pa tsikuli, anasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindowu kamba ka mfundo zogwirika zimene ankapereka pa nthawiyo. Mwazina, mtsogoleriyu anatsindika pa nkhani yokhudzana ndi chakudya komanso nkhani zokhudzana ndi ulimi pofuna kuone